דאך אלעמאל רגיל פארבינדן די התוועדות, די צוזאמענקלייבן זיך אויכעט מיט א סיום, ווי א סיום וואס האט בכלל איז דאך אלעמאל איז דאך תורה, איז דאך א תורה נצחית, וואס איינע פון די פירושים אין דערויף איז דאך אז אלעמאל איז זי בתוקפה ובכל החלקים שלה. ווארום אן יעדער, אן דער גאנצקייט פון יעדער ענין אין תורה הענגט זיך אפ דער גאנצער ענין התורה, ווי דער רמב"ם פסק'נט אפ אז אויב עמיצער זאגט רחמנא ליצלן אז ס'איז דא איין ענין אין תורה, אדער אין תורה שבכתב אדער פירושה אין תורה שבעל פה, און די זאך איז האלט ער דערפון, אבער דען דאס איז ניט מן השמים, איז אָט אָ דעמאָלט האָט ער איז ער אינגאַנצן רחמנא ליצלן אָפּגעריסן פון דער גאַנצער ענין התורה מן השמים. וואָס על פי זה קומט זיך אויס אַז יעדער ענין אין תורה ווען מען זאָל אים ניט רעדן איז זמנו הוא, וואָס דערפאַר איז זיך אויכעט בנוגע צו ברכת התורה איז מען זיך מחויב אויף ענין וואָס מען לערנט אין קדשים אפילו בלילה, ובחוץ לארץ און ניט קיין כהן וכו', אף על פי כן איז דאך על פי תורה עצמה דא עניינים של קדימה, בדוגמא אז מען פרעגט א שאלה איז אט דעמאלט דארף מען דאך פריער ענטפערן דעם ענין וואס איז פארבונדן מיט הלכות החג בחג, אט דאס וואס איז נוגע למעשה ובפרט אין דעם זמן. וואס דערפון איז דאך פארשטאנדיק אז וויבאלד אז פון ביחד עם האמור לעיל זאגט מען אויף אלע עניינים אין תורה אז דאס איז א חלק פון תורה, און טייטשט אפ אז וואס איז דער ענין פון תורה מלשון הוראה, א ענין של הוראה ביז אין א מעשה בפועל, איז דאך דערפון פארשטאנדיק אז עניינים וואס זיי זיינען פארבונדן שהזמן גרמא האבן קדימה על פי תורה אין אין דעם ענין פון לימוד התורה ועל דרך זה אויכעט בנוגע צו סיום התורה וואס על פי זה איז דאך איצטער זמנו פון דער מסכתא וואס זי במיוחד שייכות לימים אלו, אט אט די מסכתא וואס וואס דער סיום רעדט זיך וועגן יום הכיפורים, און וואס בהתחלתה דער אנהויב פון דער פון דער מסכתא איז דאך אויכעט פון די הכנה ליום הכיפורים, ווי ס'הייבט זיך אן פון שבעת ימים לפני יום הכיפורים מפרישין כהן גדול. און דער לעצטער סי און דער לעצטער פרק איז ווערט זיך אנגערופן על שם התחלתו יום הכיפורים, וואס דאס איז בכללות דער ענין פון תשובה, וואס ווי ער זאגט אין רמב"ם אז אף על פי וואס תשובה וצעקה איז דאך כל השנה יפה היא לעולם, איז די עשרה ימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים איז זי יפה יותר ומתקבלת יותר, וואס דערפון איז אויכעט פארשטאנדיג אז אין עשרת ימי אין די עשרת ימי התשובה וואס דעמאלטס איז דער ענין וואס הזמן גרמא איז דער ענין התשובה, וואס דערפאר ווערן זיי דאך אנגערופן עשרת ימי תשובה. ובפרט נאך אז דאס גייט אריין אין די שבעת ימים שלפני יום הכיפורים, וואס דעמאלט הייבט זיך אן צו הכנה צו יום הכיפורים, האט עס נאך א נענטערע שייכות צו יום הכיפורים, וואס דעמאלט איז דאך דער זמן התשובה במיוחד, ווי ער זאגט אויכעט אין רמב"ם אז אין די עשרת ימים עצמם וואס זיי דער יום הכיפורים איז דער ענין התשובה. ביז אז אויף עיצומו של יום מכפר, מיט אלע פרטי הדברים כמבואר בגמרא ובמפרשים ביז צו אחרונים און אחרון אחרון. וואס דערפאר איז דאך אויכעט בנוגע צו א סיום איז קודם לענין קודם לשאר עניינים לשאר מסכתות איז דאס די מסכת יומא וואס אף על פי וואס מ'האט שוין אמאל געמאכט א סיום. און אין תורה זאגט מען דאך לאפשה לה אז מען דארף אים מוסיף זיין און כי יד השם הטובה לה לפי שורש נשמתו וכו', מיט די אלע פירושים בזה, ביז ווי דער דין איז אין הלכות תלמוד תורה אז מען דארף מוסיף זיין אין לימוד התורה כל אחד, ביז וואנעט אז אויב אפילו ער דארף האבן אויף דערויף יגיעה, איז דאס אין חיוב מן התורה בלימוד התורה אז זאל זיין לימודו אין אן אופן פון יגעת, על דרך זה אויכעט איז דאך דא מקום אויף להוסיף כהנה וכהנה לכל בכל אחד ואחד לפי ערכו, ובפרט אז דאס איז וויבאלד אז דאס איז הזמן גרמא, איז דאך דעמאלט האט מען דאך א סיוע מיוחד מלמעלה אין דעם לימוד וואס איז פארבונדן מיט דעם טאג, ובלשון הזוהר כל יומא ויומא עביד עבידתיה, א יעדער טאג האט זיך זיך זיין עבודה מיט זיין מלאכה המיוחדת אליו, און אויף דערויף זאגט ער דאך אין סיום פון די הוספות צו זוהר אין חלק א', אז כל יומא ויומא יש לו כוחו, ווארום ס'איז דאך פארשטאנדיק אז וויבאלד אז דער אייבערשטער גיט הייסט און אז בכל יום ויום טאן עבודה המיוחדת לו, גיט ער מילך נאך פארדעם גיט ער און איז מידו המלאה הפתוחה הקדושה והרחבה די כוחות אז מען זאל קענען דורכפירן אט די עבודה, וויבאלד אז עבודה מיוחדת דארף אויכעט זיין כל יומא ויומא יש לו כוחו וואס איז מיוחד צו דעם טאג. וואס כאמור לעיל איז דער סיום פון מסכת יומא איז מיטן פרק יום הכיפורים. ביז וואנעט אז אויכעט די לעצטע משנה רעדט זיך אויכעט מיט אמר רבי עקיבא אז אשריכם ישראל אז מי מטהר אתכם ולפני מי אתם מטהרין הקדוש ברוך הוא און ברענגט אויף דערויף אויכעט די צוויי פסוקים שנאמר וזרקתי עליכם מים טהורים און דער צווייטער פסוק מקווה ישראל הוויה מה מקווה מטהר אזוי הקדוש ברוך הוא מטהר את בני ישראל וואס דער ענין פון טהרה בנפש האדם איז דאך דאס דער ענין פון תשובה, אז מען זאגט טהרה איז א סימן אז מען דארף אראפנעמען דעם ענין פון היפך הטהרה. וואס דאס איז דאך די עבודת התשובה אויף מבטל זיין דעם ענין החטא וכו'. כמדובר כמה פעמים איז דאך יעדער ענין א דיוק, על אחת כמה וכמה אין די משנה וואס ווי דער רמב"ם זאגט א משנה איז לשון קצרה, און דארט איז דא כמה וכמה עניינים, דערפאר רבי עקיבא זאגט דא צוויי פאלן, צוויי עניינים. אז מי מטהר אתכם ולפני מי אתם מטהרים איז א סימן אז דא זאגט ער דא צוויי עניינים אין דעם אשריכם ישראל מצד ענין התשובה, און דער ביאור אויף דערויף איז פארשטאנדיג פון די ראי' וואס ער ברענגט, איין פסוק וזרקתי עליכם מים טהורים, דער צווייטער פסוק פון מקווה ישראל. וואס דערפון איז דאך אויכעט פארשטאנדיג דער חידוש אין יעדער ענין לגבי חברו. דער ענין פון וזרקתי עליכם מים טהורים איז דאס דער ענין פון הזאה, וואס דאס איז דאך וזרקתי. דער ענין פון מקווה ישראל איז דער ענין פון טבילה, וואס טבילה איז די ענינה איז וואס זי איז מבטל די טומאה מטהר פון דער טומאה. ס'קומט אבער צו א טהרה און א קדושה מיוחדת על ידי ענין ההזאה, וואס דערפאר איז דאך דא כמה עניינים וואס זיי זיינען מ'קען זיי טון גלייך לאחרי הטבילה, אף על פי וואס דער ענין פארלאנגט אויכעט הזאה, און דערנאך זיי צו טון העכערע עניינים, הייליגערע עניינים, דארף ער אויכעט האבן הזאה שלישי ושביעי. וואס דאס איז דאך אויכעט דער קישור פון התחלה פונעם סיום מיט די התחלה, וואס בשעת מפרישין כהן גדול לפני יום הכיפורים איז דאך דעמאלט געווען דער סדר המזין עליו. ווי די צוויי דעות אדער שלישי ושביעי אדער בכל יום פון די שבעת ימים, על כל פנים איז געווען דער ענין פון הזאה, און בוודאי איז אויך געווען דער ענין פון טבילה, אבער אין דערויף דארף מען ניט מחדש זיין, דאס איז וויבאלד ער האט מקריב געווען קרבנות, איז דאך א זיכערע זאך אז ס'האט געדארפט זיין טבילה, דער חידוש איז דער ענין פון הזאה, וואס דאס איז אויכעט א קישור פון דער ערשטער משנה מיט די לעצטע משנה, וואס די ער איז מסיים מיט די שני עניינים פון הזאה וטבילה, און אויכעט מפרישין די שבעת ימים שמפרישין, איז אויך געווען דעמאלט בהוספה אויף דעם ענין הטבילה וואס אין דערויף ניטא קיין חידוש מיוחד, דער ענין פון מזין עליו. דערנאך איז אויך דא, דאס איז דאך א מסכתא וואס האט אויף זיך א פירוש אין א משנה אין גמרא, איז דערנאך איז דא אין דער גמרא אויכעט נאך דער משנה אן אריכות מיט כמה פרטים אין ענייני התשובה, ביז וואנעט אז ער איז מסיים מיט א ענין וואס לכאורה האט עס קיין שייכות ניט צו ענין התשובה, אז דאס וואס ער האט געזען א רואה ביום הכיפורים איז האט ער דעמאלט. און דערנאך איז ער דערנאך איז ער דורכגעגאנגען דעם יאר ירעה זרע יאריך ימים ישגא ומשגא ווי רש"י טייטשט דאס אפ ער וועט האבן אריכות ימים ובנים ובני בנים. וואס אמת טאקע דאס האט א שייכות צו התחלת המסכתא, וואס דער ענין פון מפרישין איז דאך כדי מען זאל אים אויסהיטן פון כל ענייני טומאה, אבער דאס האט לכאורה קיין שייכות ניט צו דער משנה פון דעם סיום המסכתא, וואס דארט רעדט זיך וועגן ענין התשובה בכללו, און דערנאך איז דאך פארקערט ער איז זיך גאר מסיים אז דאס איז גאר א סימן טוב אז די אז ער האט גרויסע זכיות וואס האבן אויף אים מגין געווען. און דערנאך איז מען מוסיף נאך א ענין חדש אז ירעה זרע יאריך ימים, און ווי די גמרא איז נאך מסיים אז ער וועט האבן בנים ובני בנים, און אז דאס אויף אזוי פיל נוגע ביז דער אלטער רבי אין שלחן ערוך ברענגט ער אראפ ניט נאר דעם כללות הענין נאר אויכעט די פרטים. אז ער האט זכיות שמגינים עליו און אויכעט דער ענין פון אריכות ימים. וואס אין דערויף איז אויכעט דא די ביידע עניינים, בדוגמא ווי דער ענין הזריקה און דער ענין הטבילה, וואס ווי גערעדט פריער דער ענין הטבילה איז דאס מער ניט וואס ער איז מבטל דעם ענין הטומאה. וואס דערפאר איז דאך אויכעט טבילה איז ניט נוגע כוונה, אז ביז וואנעט אז מ'זאגט זיך אפילו בלא כוונה איז אויכעט טהור מטומאתו, ס'איז מער ניט ס'איז דא א מעלה בקדשים וכיוצא בזה אז מ'דארף האבן כוונה לזה. מה שאין כן דער ענין פון הזאה איז הזאה ווי די משנה זאגט אין פרה און אראפגעבראכט אין פוסקים דארף מען האבן דעם ענין פון כוונה וואס דאס איז דאך אויכעט דער דיוק און דא זעט מען ווי אזוי יעדער ווארט איז א ענין וואס פון וועלכן מען קען אפלערנען בנוגע צו דעם ענין פון וזרקתי עליכם מים טהורים. גייט עס אויפן אייבערשטן, מקווה ישראל הוויה גייט זיך דאס אויכעט אויפן אייבערשטן, ווי ער איז מסיים מה מקווה מטהר איז אזוי הקדוש ברוך הוא מטהר, אף על פי כן וואס שטייט אין פסוק בנוגע צו הזאה שטייט וזרקתי וואס דאס איז אן ענין וואס באווייזט און מדגיש דעם ענין הכוונה. מה שאין כן מקווה ישראל הוויה אין פסוק איז ניטא דער ענין פון כוונה, ס'קען זיין מקווה ישראל הוויה און דערנאך איז א איד פאלט אריין אין דער, בדוגמא ווי ער פאלט אריין אין א מקווה. וואס וואס איז דאס בנוגע לעבודה בפועל אז דאס איז א תשובה מיט כוונה אדער א תשובה על פי הכרח. און ווי דער ראגאטשאווער איז מאריך אין הלכות תשובה. אויפן צפנת פענח אויפן רמב"ם אז ס'איז דא אין תשובה תשובה מאהבה, דערנאך איז דא למטה מזה תשובה מיראה, און ווי די סוגיא פון סיום המסכתא איז מאריך אין כמה פרטים בזה, און דערנאך איז דא די תשובה מתוך יסורים, וואס תשובה מתוך יסורים רחמנא ליצלן דאס איז ניט קיין ענין של כוונה. ס'איז ניט קיין ענין פון רצונו, נאר דאס איז מתוך יסורים. אמת טאקע, כופין אותו עד שיאמר רוצה אני ווערט אנגערופן לרצונכם, דאס איז אבער ניט אט א די כוונה מהולה ובשלמותה ווי כוונה דארף זיין. און אויף דערויף איז דא אויכעט ווי מען געפינט בנוגע להקדוש ברוך הוא אז ס'איז דא זיך דער ענין וואס ישראל עושים תשובה ומיד הם נגאלים, און אין דערויף איז דאך ווי די גמרא זאגט אין סנהדרין דא די צוויי אופנים אז ישראל עושים תשובה מעצמם, דערנאך איז דא רחמנא ליצלן וואס מעמיד להם מלך קשה כהמן, במילא וועלן זיי אויכעט טון תשובה, דערפאר וואס די גאולה מוז קומען על ידי התשובה, וואס דאס איז אויכעט בדוגמא ווי די ביידע עניינים פון וזרקתי עליכם מים טהורים, אז דאס קומט פון דעם אייבערשטן גלייך די זריקה, איז דאך דאס פארשטאנדיג אז מפי עליון לא תצא מער ניט ווי הטוב. איז דאס א ענין אין תכלית השלימות, בדוגמא ווי הזאה צריכה כוונה. דערנאך איז דא דער צווייטער אופן פון מקווה ישראל הוויה, וואס אין דרוף קען זיין כמה פרטים, תשובה מיראה און נאך למטה מזה וכו'. וואס על פי זה איז אויכעט פארשטאנדיג ווי גערעדט כמה פעמים, אז דאס וואס עס שטייט אז אין רש"י על התורה איז דא נפלאות, איז דערפון פארשטאנדיג אויך בנוגע צו רש"י אין פירושן ועל ש"ס, וואס אט דא איז דא בשעת רש"י ברענגט אראפ אויף יראה זרע יאריך ימים, זאגט רש"י דער לשון שלא במתכוון, וואס דאס איז א לשון בלתי רגיל בנוגע צו דעם ענין. אין מסכת ברכות וואס רעדט זיך כמה עניינים על בנוגע לזה, שטייט אומעטום דער לשון לעושו. דא זאגט רש"י ניט לעושו נאר דען שלא במתכוון. וואס אט דא איז אויכעט דער רמז און דער קישור אז דאס איז דער היפך פון כוונה וואס ס'דארף זיין בהזאה. וועגן וועלכע ס'רעדט זיך און וועגן וועלכע ס'רעדט רבי עקיבא וזרקתי עליכם מים טהורים, ווי אזוי קאן זיין די כוונה אין ענין הטוב בשעת ס'איז ניטא דער ענין פון כוונה פארנומען מיטן ענין ההפכי, וואס דערפאר איז דא דער דיוק שלא במתכוון, דערפאר קומט דערנאך ארויס יראה זרע יאריך ימים. וואס אט דא איז דא לכאורה א דבר בלתי מובן לגמרי, אויף תורה זאגט מען זיך היא חכמתכם ובינתכם, ביז וואנעט אז דאס אפילו לעיני כל העמים, אז מען קען תורה מסביר זיין אפילו אז אין לעיני כל העמים זאלן זיי אויכעט זען אז דאס א ענין של חכמה ובינה. חכמתכם ובינתכם, ווי אזוי קאן זיין פון א ענין אויף וועלכן מען זאגט א ידע כל השנה, און אויף וועלכן מען זאגט אין דער אנהייב פון דער מסכתא אז מפרישין אותו שבעה ימים לפני יום הכיפורים כדי דאס צו באווארענען, און דערנאך זאגט מען פונקט דעם היפך אז דאס איז א סימן. אז יאריך ימים ביז וואנעט אז עס קומט אראפ ובנים ובני בנים, וואס תפארת וואס עטרת זקנים בנים איז ווי ער זאגט עטרת זקנים בני בנים, אז דעמאלט איז דער שלימות האדם בשעת ס'איז דא דריי דורות וואס גייען אין דרך הוויה ושמרו דרך הוויה לעשות צדקה ומשפט, וואס אט דעמאלט ווי די גמרא זאגט אין בבא מציעא. אז התורה מחזרת על אכסניא שלה וויבאלד אז ס'איז געווען פיך ומפי זרעך וזרע זרעך איז דעמאלט מובטח שלא תשכח. שנאמר, ווי דער פסוק זאגט מפיך ומפי זרעך ומפי זרע זרעך איז דאס עד עולם. בשעת ס'איז דא בנים ובני בנים און ער האט זכיות גדולות, זכויות גדולות איז דעמאלט איז דאס דער תכלית השלימות וואס איז דא אין אים. פון וואס נעמט זיך דאס? פון א ענין וואס מלכתחילה איז פונקט דער היפך ידאג כל השנה. על דרך זה איז דא נאך אין דער גאנצער סוגיית התשובה וואס ווי גערעדט פריער די שלימות התשובה איז די תשובה מאהבה, זאגט דארט די גמרא א תשובה מאהבה וואס אין דערויף גופא איז דא כמה דרגות כמובן ופשוט, איז תשובה מאהבה איז זדונות נעשה לו כזכין. פרעגט דער מהרש"א די קשיא און דאך א שאלה אין שכל הפשוט, היתכן החוטא נשכר? וואלט ער נישט געהאט קיין חטא וואלט ער נישט געהאט קיין זכיות נוספות, אזוי ווי ביי אים איז געווען נישט סתם א חטא נאר זדונות, איז דערפאר נעשה לו כזכין. וואס דאס איז דאך אויכעט אין דעם סיום פון די סוגיא אין סוף מסכת יומא, און פארענטפערט אויף דעם אז וויבאלד אז דערנאך איז ער מרבה אין צדקה ומשפט, ווי דער לשון הפסוק אין וועלכע ער ברענגט אויף דערויף אראפ די ראיה והיה הוא לעולם דערפאר וואס עשה צדקה ומשפט, במילא טוט ער זיך אסאך זכיות, איז דערפאר איז הייסט דאך דאס נעשה לו כזכין דערפאר וואס ער האט געטאן אסאך זכיות מצד תשובה מאהבה. אבער דער לשון הגמרא איז דאך אז ניט אז ער וועט טאן מערער זכיות, דער לשון הגמרא איז אז די זדונות נעשה לו כזכין. וואס דא איז אויכעט בדוגמא האמור לעיל, א ענין וואס דאס איז ניט סתם א חטא בשוגג, נאר דאס איז א חטא וואס ווערט אנגערופן בשם זדונות, ווערט ער נתהפך צו א ענין פון זכיות, ובפרט נאך ווי מפרשים איז מען דאס ווי זענען דאס מקשר מיט די דעה וואס זאגט אז במקום שבעלי תשובה עומדין אפילו צדיקים גמורים אין יכולין לעמוד שם, דערפאר וואס צדיקים גמורים וואס מעולם לא חטא ופגם ועבר את הדרך האט ער זכיות, מה שאין כן א בעל תשובה האט זכיות ווארום ער האט זיך תשובה געטון א תשובה מאהבה, און דערנאך האט ער נאך די ענין פון די זדונות וואס נעשה לו כזכין. וואס דאס איז גאר א ניט נאר א ענין א הוספה אין כמות, דאס איז אינגאנצן א נייער סארט, א נייער סדר אין זכיות, א נייע איכות, וואס דערפאר איז אין יכולין לעמוד שם, דאס איז ניט סדר עבודתם, במילא איז ניט שייך צו זאגן אז דערפאר וואס ער וועט טון מערער מצוות ווי דער מהרש"א זאגט. וועט ער צוקומען צו זדונות נעשה לו כזכין, דאס איז אלץ א ריבוי, אלץ אין דעם זעלבן סוג. זדונות נעשה לו כזכין, דאס איז אן אנדער סוג זכיות. במילא איז דערפון פארשטאנדיק אז וויפיל דער צדיק איז עולה בשלימותו בעבודתו בקיום המצוות ובלימוד התורה איז ער אלץ מוסיף אין זיינע זכיות. סיי בכמות סיי באיכות, ער אבער אלץ ניט אין דעם סוג זכיות וואס האט דער בעל תשובה. און וכאמור דא קומט זיך אויכעט אויס אז דאס איז פון א ענין הפכי פון זדונות ווערט זכיות, בדוגמא ווי געזאגט פריער ווי דער סיום ממש של המסכתא אז א ענין וואס ידאג כל השנה ווערט דערנאך נתהפך אז יאריך ימים ושגיא ומשגיא בנים ובני בנים, וואס דאס איז אויכעט בדוגמא ווי גערעדט פריער אז זדונות נעשה לו כזכיות, וואס אין דערויף ווערט אויכעט די שאלה ווי אזוי קען מען דאס מסביר זיין, און מען זאגט זיך ניט אז דאס איז א ענין של חוקה אז די זדונות זאלן ווערן כזכיות ווי כשאלת המהרש"א. ועל דרך זה אין די סיום המסכתא, וואס דערנאך קומט דאס ארויס בדקות אין דעם ענין פון התחלת המסכתא וואס כהן גדול אבער שבעת ימים לפני יום הכיפורים מפרישין אותו מתוך מן העם. ממשיך בנוגע צו דעם הדרן אויף יומא וואס האט זיך גערעדט פריער, און די נקודה וואס זי איז די מחברת די צד השווה פון די עניינים, איז דאס בנוגע וואס האט זיך גערעדט פריער די שאלה פון מהרש"א, אז דאס וואס תשובה מאהבה איז זדונות נעשה לו כזכיות, בלשון המהרש"א היתכן החוטא נשכר, אז דער וואס האט קיינמאל ניט געהאט קיין ענינים של עבירות על אחת כמה וכמה ניט קיין ענין פון זדונות וועט אים פעלן דער גאנצער סוג פון זכיות, ביז וואנעט אז ס'איז גאר ניטא קיין מציאות אפילו יחיה אלף שנים און לערנען תורה מקיים זיין מצוות, האט ער אלץ דעם סוג זכיות ומצוות. פון מלכתחילה, ער האט ניט דעם סוג וואס זדונות נעשה לו כזכיות, וואס איז דאך פארשטאנדיק אז דאס איז א ענין חדש לגמרי, ניט נאר בכמות, אדרבה ס'גאר אין אן אנדער אין אן אנדער איכות. וואס מען געפינט דאס די בדקות אין כמה וכמה עניינים, אבער דארט איז דאס ניט מן הקצה אל הקצה, ווי מען געפינט די מעלה פון א שטר שיצא עליו ערעור, וואס אף על פי אז עדות החתומים על השטר כפי שנחקרה עדותם בבית דין, איז א סתם שטר איז ער א כשר. אבער שטר שיצא עליו ערעור און ער איז נתקיים געווארן בבית דין, איז אט דעמאלט האט ער א תוקף מחודש וואס האט ניט א שטר וואס האט קיינמאל אין אים קיין ערעור ניט געווען. על דרך זה געפינט מען אויכעט אויך אין מסכת יומא בתחילתה וואס דארטן רעדט זיך וועגן א כהן וואס ער איז זיך עוסק אין פרה אדומה, וואס מ'האט אים מטמא געווען כדי להוציא מליבן של צדוקים, דאס הייסט אז מ'האט געטאן א ענין גרוע וואס האט אים מוריד געווען מקדושתו, וואס דערפאר האט ער זיך דערנאך געדארפט האבן טבילה, און דערפאר איז דאס געווען לעת ערב, נאך דערויף ווי ער האט עובר געווען עניניו, ווי עס זאגן די מפרשי הש"ס. און אף על פי כן איז דאס געווען דער סדר מסודר אין דעם כהן וואס ער דארף מאכן די פרה אדומה וואס זי מטהרת כל הטמאים, און כדי להוציא מליבן של צדוקים איז נישט געווען קיין אנדער וועג סיידן דורך דערויף אז מען זאל טון א ענין של ירידה מקדושתו און דערנאך איז דורך דערויף ערשט געווארן דער ענין בשלימותו להוציא מליבן של צדוקים. ועל דרך זה איז דא נאך בכמה וכמה ענייני התורה, מען געפינט אבער ניט אז פון אן ענין הפכי, דאס איז דאך אלץ עניינים ניט קיין הפכים, אפילו די טומאה וואס מען האט מטמא געווען דעם כהן העוסק בפרה איז דאך אויך געווען א טומאה קלה, ניט א טומאה מן התורה כמבואר במפרשים. אפילו די וואס האלטן א טומאה מן התורה איז א טומאת ערב וכו' וכו'. אט דא געפינט מען נאך ניט מען זאגט אז שגגות נעשה לו כזכיות. נאר מען זאגט אז זדונות וואס דאס איז דער קצה הכי תחתון, ווערט ער כזכיות דער קצה הכי עליון, ווארום מען זאגט אויף דערויף אז צדיקים גמורים אין יכולין לעמוד שם, וואס על פי זה ווערט זיך די שאלה פון חוטא נשכר וואס דער מהרש"א פרעגט נאך מער שטארקער און דורש דורשת ביאור. וואס די נקודת הביאור בזה איז פארשטאנדיג זאגט דער אלטער רבי גאר אין תניא, און ער זאגט דארט דעם טעם פארוואס עפעס איז זדונות נעשה לו כזכיות, ווארום דווקא דורך דערויף וואס ער איז געווען בארץ ציה ועיף אין דעם קצה הכי תחתון ביז וואנעט איז זדונות, דורך דערויף קען ער קומען צו אזא מין אהבה רבה וואס זי קען מהפך זיין אים אינגאנצן, במילא ווערט דערנאך אויכעט מהפך די ביז אז זדונות נעשה לו כזכיות. וואס דאס איז א ביאור פארוואס דער מענטש קען זיך בייטן. דא זעט מען אבער נאך אלץ ניט דעם ביאור ווי אזוי די מעשה פון זדונות ווי אזוי זי ווערט כזכר. ס'איז א ביאור אז וויבאלד אז דער מענטש איז געווען בארץ ציה ועיף איז דאס אזא מין מצב וואס בשעת ער כאפט זיך וואו ער געפינט זיך מוז ער דעמאלט ארויסשפרינגען ביז אין דעם קצה העליון, אין אן אנדער וועג וועט עס אים נישט דערנעמען אזויפיל. די גמרא זאגט אבער נאך מער, די גמרא זאגט ניט אז דער מענטש ווערט א צדיק גמור און נאך גרעסער פון א צדיק גמור, און אויף דערויף דאן קען מען זאגן דעם ביאור פארוואס איז ער גרעסער, ווארום ער איז פריער געווען בארץ ציה ועיף, איז דערפאר קען ער שפרינגען העכער, מה שאין כן נאר דער וואס זעט ניט די נחיצות בדבר. די גמרא זאגט אבער אז דער מעשה הזדונות נעשה לו כזכר. און דאס איז ניט נאר א ענין אין דרשה אין אגדה, וואס כמאמר פונעם ראגאטשאווער אגדה אין תורה איז אויכעט תורה אויכעט הלכה, נאר וואס דען ס'האט זיך אירע כללים, פונקט אזוי ווי ס'איז דא כללים אין דיני ממונות וואס זיי זיינען ניט די זעלבע כללים אין איסורא, על דרך זה איז דא כללים אין אגדה וואס זיי זיינען ניט די כללים וואס אין אנדערע חלקי התורה, וויבאלד אבער אז דאס איז תורה לערנט מען אפ דערפון א דין. אז ס'איז דא א סתירה פון הלכה און אגדה, איז פונקט אזוי ווי ס'איז דא א סתירה פון בבלי און ירושלמי איז דער דין כבבלי, על דרך זה איז דער דין וחלק הלכה, אבער דאס איז א מחלוקת אין הלכה ווי ער איז דאס מבאר בארוכה. אט דער דין פון זדונות נעשה לו כזכר איז דאס א ענין וואס נוגע צו הלכה בפועל צו המקדש את האשה, וואס די גמרא זאגט אין כתובות המקדש את האשה על מנת שאין עליה מומין, און דערנאך איז ונתרפא איז די קידושיו בטלים, ווארום הרופא מרפא מכאן ולהבא, ובמילא בשעת ער האט איר מקדש געווען איז זי א בעלת מום. איז די קידושין ניט חל, קידושין בטל. ווי איז אבער המקדש את האשה על מנת שאין עליה נדרים, איז אט דעמאלט איז דא א חילוק זאגט די גמרא צי דאס האט מפר געווען דער בעל וואס דעמאלט איז דאס מכאן ולהבא, אדער דאס האט געטאן א חכם וואס חכם עוקר מעיקרא, אז ער איז עוקר מעיקרא האט איז זי מלכתחילה בשעת הקידושין איז זי ניט געווען קיין בעלת נדרים, איז דעמאלט איז די קידושין חל. דערפון זאגט דער ראגאטשאווער ובכמה מפרשים, על דרך זה איז א נפקא מינה המקדש את האשה על מנת שאין עליה עבירות, און דערנאך האט זי געטאן תשובה, איז אט אט דעמאלט איז דער חילוק וואס פאר א תשובה זי האט געטאן, ווי די גמרא זאגט אין סוף יומא, אויב דאס איז געווען א תשובה מיראה, זאגט דעמאלט די גמרא ושמא עליה, ווערט דאס אנגערופן שובו בנים שובבים. סאו ס'איז א רפואה וואס מכאן ולהבא איז געזונט, איז א געזונטע, אבער שמא עליה דאס איז א חולי שנתרפא, קומט אויס אז בשעת ער האט איר מקדש געווען איז ביי איר געווען עבירות, ווי אבער אז זי האט געטאן א תשובה מאהבה, וואס אט דעמאלט איז זדונות נעשה לו כזכר, און ווי רש"י זאגט דארט בפירוש אז עוקר מעיקרא אז אין שמו עליו איז מלכתחילה בשעת הקידושין איז זי ניט קיין בעלת עבירות, איז דאס בדוגמא פון א חכם עוקר מעיקרא, אזוי תשובה מאהבה אויך עוקר מעיקרא. וואס האט מען אבער דא אין דעם ענין אז דאס איז מער ניט ווי עוקר מעיקרא, ער האט ניט קיין זדונות. דערנאך האט אבער תשובה מאהבה א העכערע דרגה, אז ניט נאר ער האט ניט קיין זדונות, אים קומט צו זכיות. וואס אט דעם דאס איז מען מקשר וואס די גמרא די משנה זאגט אין סוף יומא אז ס'איז דא אין דער ענין התשובה שני עניינים וואס אמר רבי עקיבא אשריכם ישראל מי לפני מי אתם מטהרים ומי מטהר אתכם, וואס לפני מי אתם מטהרים קען דאס זיין אפילו בעל כרחו אותו מעמיד להם מלך רשע כהמן וכו', מי מטהר אתכם, דער אייבישטער, דער אייבישטער איז כוונה אליין, ניטא דארט חס ושלום א ענין של במקרה. דארט איז אלץ מיט א רצון פון דער היפך פון הסתר אסתיר פני, ווארום דאס רעדט זיך ווען מען האלט בתאוה, ווען מען האלט אין א ענין התשובה. וואס דאס איז די צוויי חילוקים, די צוויי דרגות, די חילוקים ווי גערעדט פריער, דער פסוק פון וזרקתי עליכם מים טהורים וואס דאס איז בדוגמא פון הזאה וזרקתי עליכם וואס הזאה באה כוונה, און דערנאך אין מקווה ישראל הוויה, א מקווה קען מטהר זיין אונסו בעל כרחו שלא לדעתו וכו', אויב מ'איז נאר זיכער אז ס'איז נישט געווען קיין חציצה מיט די אלע עניינים וואס מ'דארף באווארענען, וואס דאס איז נישט נוגע צו כוונה ודעת. על דרך זה איז דא אויכעט אין תשובה, אפילו פונקט ווי אין תשובה מיראה איז דא כמה דרגות, כמבואר אין ספרי מוסר צו יראת העונש, צו יראת אלוקים, ביז יראה ביז ירא בושת, מצד רוממות המלך כמבואר בארוכה אין ספרי מוסר, על דרך זה איז פארשטאנדיג אז ס'איז דא כמה וכמה דרגות אין אהבה, ווי מ'זאגט ואהבת את הוי' אלוקיך קען דאס זיין אין כמה אופנים, ביז וואנעט אז מ'מאנט אז זאל זיין בכל לבבך, דערנאך איז דאס ניט מספיק דארף זיין א העכערע דרגה בכל נפשך, און אין פרשה שניה של קריאת שמע איז מער ניטא קיין תביעות. ווארום דאס איז חורש און זורע, ואספת דגנך ותירושך ויצהרך איז בכל לבבכם ובכל נפשכם. אין פרשה ראשונה של קריאת שמע האט מען א העכערע דרגה אין ואהבת, ביז בכל מאדך מיט די אלע פירושים וואס די משנה זאגט אין ברכות, און דערנאך אין מפרשי החומש בכאן ביז אין חסידות באריכות גדולה אין די דרגות פון אהבה, אנהייבנדיג אין ספר התניא און די מאמרים וואו מ'איז מבאר די דרגות אין אהבה. וואס אין די דרגה פון תשובה מאהבה, וואס כללות ענין תשובה מאהבה איז עוקר את הענין מעיקרו, איז עס בערשטן מאל זאגט רש"י פון פסוק אז מער ניט וואס ס'ווערט דער שם פון אים צוגענומען, ער האט קיינמאל ניט געהאט צו טון מיט עבירה, ער האט נאך אבער ניט די ענין פון כוונה. הראויה צו תשובה מאהבה בשלימות אז זאל צוקומען נאך א דרגה וואס זדונות נעשה לו כזכיות, ער האט א באקומט צו דער דרגה פון בעל תשובה. וואס על פי זה קען מען מבאר זיין נאך א שאלה וואס מען פרעגט אין הלכות קידושין, וואס דארט זאגט די גמרא המקדש את האשה. על מנת שהוא צדיק גמור, איז כאטש אפילו ער געווען א היפך דערפון רשע גמור, איז הרהר תשובה איז נעשה צדיק ווי ער זאגט א גירסא אין אור זרוע נעשה צדיק גמור. פרעגט מען אויף דערויף די שאלה אז דער דין איז המקדש את האשה על מנת וואס ער איז נישט קיין רשע אן עני, און דערנאך האט זיך ארויסגעוויזן אז ער איז אן עשיר, איז ער אינה מקודשת. דערפאר וואס ס'איז דא חסרונות וואס זיי דארפן זיך שעמען פאר אים, נאכגעבן אים, נאכלויפן אים, כמה וכמה טעמים בזה. וויבאלד אז מען זאגט אז א בעל תשובה איז במקום שבעלי תשובה עומדים אפילו צדיקים גמורים אין חלק לעמוד שם, איז דאס בדוגמא מקדש את האשה על מנת וואס ער איז שהוא צדיק גמור, אויב הרהר תשובה. איז ער געווארן א בעל תשובה, איז דאך דעמאלט אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד שם, איז דאס צו גרויס פאר איר און צו פיל פאר איר, האט געדארפט זיין די קידושין ניט תופסין. וכמבואר די שאלה אין אחרונים. על פי האמור איז דאך דא איז דא דער הסבר אין תשובה מאהבה. וואס אויף וואס דארף ניט האבן קיין כוונה מיוחדת, איז אט דעמאלט ווי רש"י זאגט, דאס איז מער ניט, דאס נעמט צו דעם שם עוקר את הענין מעיקרא, ניט ווי רפואה מכאן ולהבא, נאר עוקר מעיקרא. במילא אז ער האט ניט קיין עבירות, וואס איז ער? איז ער א דרגה פון צדיק, ער נאך אבער ניט אין דער דרגה וואס אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד שם, וואס אויף דרוף איז דער טעם דערפאר וואס בעלי תשובה האבן דעם איכות פון שכר מצוות, פון מצוות וואס זיי זיינען געווארן פון זדונות, דערצו איז ער נאך נישט געקומען. ס'איז מער ניט די תשובה מאהבה וואס דאס קען זיין בשעתא חדא וברגעא חדא, און אויף דרוף דארף מען ניט האבן קיין כוונה. ס'איז גענוג א הרהור וואס דאס קען זיין ברגע כמימריה וואס דערפאר איז מקודשת, כאטש אפילו ברגע לפני זה איז ער געווען היפך מזה, און ס'איז נאך נישט געווען דער שעבוד פתפתותיו מיט די אלע עניינים וואס פאדערט זיך צו שלימות התשובה. כדי זאל זיין אט די דרגה פון זדונות נעשו לו כזכיות, איז דאס דער דאס ווי דער אלטער רבי זאגט אין תניא דאס פארלאנגט א ענין של כוונה, ער זאל זיך מתבונן זיין וואס ער איז געווען בארץ ציה ועיף און איצטער קומט ער אין אן אהבה רבה ועזה מיט די אלע לשונות וואס ער רעכנט אויס מן הקצה אל הקצה קאן דאס זיך ניט אפטאן בשעתא חדא וברגעא חדא. במילא הרהור תשובה קען אים צוברענגען צו דער דרגה וואס עוקר את השם מעיקרא, דאס קען אבער אים ניט צוברענגען צו דער דרגה אז זאל זיין זדונות נעשו לו כזכיות. במילא איז אויף דערויף ניטא דער גדר פון המקדש את האשה על מנת שהוא עני, און ס'האט זיך ארויסגעוויזן אז ער איז אן עשיר. על פי האמור איז דאך אבער אלץ ניטא דער הסבר אויף דאס וואס האט זיך גערעדט פריער, וויאזוי קאן ווערן פון א ענין הפכי, ניט נאר אז דער מענטש ווערט אנדערש, נאר דער ענין אליין ווערט זכי. און ווי דער לשון איז זדונות נעשו לו כזכיות, די מעשה זדונות אליין איז געווארן זכיות, ובפרט נאך על פי הביאור אז דערפאר איז דער טעם, וואס אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד שם, דערפאר וואס זיי האבן ניט אט אט די עבודה, בדוגמא ווי די גמרא זאגט אין בבא בתרא אז לעתיד לבוא וועט יעדער צדיק האבן די חופה, וכל אחד נכווה מחופתו של חברו, פארוואס עפעס נכווה זאל ער אהינצו אריינגיין? ער קען אהינצו ניט גיין, ס'איז ניט זיין עבודה. זיין עבודה איז געווען אין אן אופן פון מצוות, לערנען תורה, מקיים זיין מצוות, ביי דעם איז צוגעקומען נאך א ענין וואס מצוות וואס זיי זענען געווארן פון זדון, על דרך זה ווי ס'איז דא אין לימוד התורה וקיום המצוות אויכעט כמה וכמה דרגות וואס דערפאר איז אפילו אין צדיקים עצמם איז אויכעט נכווה מחופתו של חברו, ווארום דער איז געווען עבודתו מער באהבה און דער מער ביראה, דער דוג בדוגמא ווי לימוד התורה, אז הלכה כרב באיסורא כשמואל בממונא, ווי ער איז מפרש אין רא"ש דערפאר וואס רב איז געווען עיקר עסקו אין איסורא און שמואל איז געווען עיקר עסקו בממונא, יעדער פון זיי האט געלערנט ביידע עניינים, ווי מען זעט דאס אין ש"ס גופא און מען זעט עס אין דער מחלוקת. אז מען זאגט א הלכה, דאס גופא גיט זיך צו פארשטיין אז ס'איז דא א דעה פון רב און שמואל סיי אין איסורא סיי אין ממונא, אבער הלכה איז לויט ביי יעדערן דער לויט דעם ענין אין וועלכן ס'איז געווען עיקר עסקו, וואס דערפאר איז נכווה מחופתו של חברו אפילו ביי צדיקים עצמם, על אחת כמה וכמה אין א סוג נבדל. אין צוויי סוגים וואס זיי זיינען נבדלים כל אחד בפני עצמו, דאס איז א דרגה א עבודה פון צדיקים און דאס איז אן עבודה פון זדונות נעשו לו כזכיות. ס'פעלט נאך אבער דער הסבר כמדובר לעיל וויאזוי קען מען פון א ענין הפכי אז דער ענין אליין זאל ווערן א דבר טוב. ובפרט נאך לויט דעם גדר פון מצוה הבאה בעבירה ובוצע ברך ניאץ הוי', און דאס זאגט מען אז די זדונות איז דער זדונות אליין ווערט זכיות. און אט דא קומט מען דער ביאור בזה על כל פנים בקצרה, איז דאס וואס איז דא א ענין כללי אין תורה. און דאס איז בנוגע צו מעשה, סיי אין א מעשה טוב אין א ענין של מצוה ועל דרך זה בהפכו, איז בכמה וכמה מעשים בכמה וכמה פעולות איז דא פאר דערויף דער ענין וואס גרייט צו צו דער פעולה, ביז וואנעט אז ס'איז דא די דרגה וואס ווערט אנגערופן מכשירי מצוה. ועל דרך זה איז דאס וואס ס'קומט ארויס על ידי הפעולה, ביז וואנעט צו דער דרגה ווי די גמרא זאגט אויכעט אין יומא וואס מ'רעדט וואס רעדט זיך וועגן דער סיום אויף דער מסכתא, אז ס'איז דא אין עבודת במקדש איז דא שני סוגי עבודות, ס'איז דא עבודה תמה און עבודה שאינה תמה, דער חילוק איז עבודה שאינה תמה אז דאס איז טאקע אן עבודה. און האט דארף האבן אין זיך די גדרים פון קדושה טהרה רעדט מען דאך ניט, און א כהן ובבית המקדש וכו' וכו', אבער זי ניט קיין עבודה תמה, פארוואס ווארום נאך איר דארף קומען נאך אן עבודה. דערנאך איז דא עבודות מיט וועלכע ס'ענדיגט זיך אט דער סוג עבודות, אף על פי וואס דערנאך האט דער כהן גדול בדוגמא זה ביום הכיפורים געהאט נאך עבודות, דאס איז א באזונדער סוג, אבער דער ערשטער סוג עבודה האט זיך געענדיגט, און די סיום פון דעם סוג עבודה, דאס ווערט אנגערופן עבודה תמה. במילא זעט מען אז ס'איז דא א ענין של מצוה, דערנאך איז דא די הכנה לפני זה, און דערנאך איז דא די תוצאה שלאחרי זה, ועל דרך זה איז דאס דא בנוגע צו הפכה, בנוגע צו עבירה. און אין דרוף איז דא כמה דרגות, ס'איז דא א דורך דרוף וואס דאס איז פארבונדן מיט א מצוה, אף על פי כן איז דאס אליין ווערט דורך דרוף ניט קיין מצוה, ביז וואנעט אז כאטש אפילו דאס א מוכרח, אנדערש קען מען ניט מקיים זיין די מצוה, אף על פי כן ווערט דאס ניט א מצוה, ס'מער ניט ווי א הכנה צו דער מצוה. וואס דאס איז בכללות די פלוגתא פון רבי אליעזר ורבנן, וואס רבי אליעזר זאגט אז מכשירי מצוה זענען אויך דוחה שבת. וויבאלד אז די מצוה איז דוחה שבת, און אן די מכשירי מצוה קען מען ניט מקיים זיין די מצוה, באקומט די מכשירי מצוה אט דעם גדר פון דחיית שבת, דעם גדר פון דער מצוה עצמה, ביז וואנעט אז די מצוה, ס'קען נאך זיין נאך מערער, אז די מצוה ווערט אליין א מצוה, בדוגמא ווי גערעדט פריער. אז דאס איז אן עבודה שאינה תמה, דאס איז נישט דער סיום פון דער עבודה, אף על פי כן האט זי די גדרים פון עבודה וכל שאר הענינים, אחוץ איין און איינציגע זאך וואס דארף האבן דעם גדר פון עבודה תמה שאין אחריה עבודה, וואס דאס איז נאך מערער ווי מכשירי מצוה זיינען טאקע דוחה שבת, אבער זיי בלייבן בגדר פון מכשירים. אט דא זאגט מען אז די טאקע דער סיום העבודה ושלימותה איז דאס די עבודה תמה, מצד אבער אז ס'איז דא נאך עבודה לפני זה, איז זי אין אזא מין דרגה אז זי איז אויכעט אן עבודה מיט אלע גדרים פון עבודה, פון דחיית שבת אפילו לרבנן וכו' וכו'. ביז וואנעט אז ס'איז דא נאך פארדעם, אז אף על פי וואס אן דרוף קען מען ניט מקיים זיין די מצוה, דאס אפילו ניט בגדר מכשירי מצוה. ביז וואנעט ווי דער ענין כפשוטו, אז ואספת דגנך ותירושך ויצהרך, קען זיך אן דרוף ניט זיין דער ענין פון קיום כל המצוות התלויות בארץ, ווי תרומות און חלות און מעשרות וכו', אף על פי כן זאגט מען אויף דרוף אז דאס איז דגנך ותירושך ויצהרך און דאס איז אדם חורש אדם זורע, דאס איז ניט נאר ניט אין דעם גדר פון מצוה, ניט נאר ניט אין דעם גדר פון מכשירי מצוה, אדרבה ר' שמעון בר יוחאי זאגט דאס איז גאר א ענין המבלבל, כלום אדם חורש אדם זורע תורתו מתי נעשית. ועל דרך זה אין הפכה. דערנאך האט דער אייבישטער געוואלט אז זאל זיין אזוינע עניינים וואס ניט נאר ס'איז א הכנה צו דער מצוה, א ענין של רשות, נאר אפילו א ענין הפכי. וואס בכללות איז דאס דער ענין פון נסיונות. א נסיון איז דער דין אז מען טאר זיך נישט שטעלן אין א ענין של נסיון אין הלכות שמירת הגוף ונפש, פונקט אזוי ווי מען טאר נישט גיין אין א מקום סכנה גופניות, אזוי טאר מען נישט גיין אין א מקום סכנה רוחניות, ווי די גמרא דערציילט אז ס'איז געווען צוויי וועגן, ילך דורך שוק של עבודה זרה, צווייטע א שוק פון זונות, איז מען געגאנגען דורך דעם וועג דורך דעם וועג, ביז אל ילך אחרי אשה מיט כמה וכמה ציוויי חזל אז מען טאר זיך נישט שטעלן אין נסיון. בשעת אבער דער אייבערשטער שטעלט אין נסיון און מען שטייט ביי די נסיון, אט דעמאלט איז דאס א עילוי און א שכר גדול ביותר. אבער מלכתחילה אריינשטעלן זיך אין דרוף טאר מען נישט. וואס דאס איז אויכעט א הסבר אט דאס וואס די גמרא בסוף פון יומא ברענגט אראפ דעם ענין האומר אכתוב ואשוב אכתוב ואשוב אין מספיקין בידו לעשות תשובה, איז דער רוב העולם לערנט אז ברשיעי רחמנא ליצלן עסקינן. ער וויל, ער האט א, ער האט א חשק, ער האט א תאווה אויף אכתוב. נאר וואס דען אזוי ווי ער האט זיך אין זיך פרומקייט, במילא טענה'ט ער ושלום יהיה לי, דערפאר וואס דערנאך איז אשוב. לכאורה ווי שטימט עס מיטן כלל לאו ברשיעי עסקינן? מוז מען זאגן אז דאס רעדט זיך דווקא מיט א יוצא מן הכלל, איז דא אין דערויף נאך א נקודה, ער וויל דעם אכתוב ואשוב, ער וויל צוקומען צו די זדונות נעשה לו כזכין. ווי אזוי קומט ער צו צו א דרגה פון א בעל תשובה? דורך דערויף וועט זיין א צדיק כל ימיו, לערנען תורה מקיים זיין מצוות, ווייס ער אז במקום שבעלי תשובה עומדים קען ער אהינצו ניט צוקומען. וואס האט ער דערצו די עצה? האומר אכתוב ואשוב. באווארנט די גמרא אז דאס וועט אים ניט העלפן. ווי אזוי קומט מען פארט צו אויב ס'איז געווען א ענין מצד נורא עלילה על בני אדם און מאיזה טעם שיהיה יצרו תקפו יצרו אנסו מיט אלע לשונות שבזה, אט דעמאלט גיט מען אים א חיזוק און א עידוד און א תוספת כח ער זאל טון תשובה, ווי דער רמב"ם באווארנט דאס אין הלכות תשובה. אז ניט נאר מען טאר ניט זאגן א בעל תשובה זכור מעשיך הראשונים, נאר אדרבה מען דארף וויסן זיין אז ער איז חביב ומרוצה טרם יקראו ואני אענה מיט אלע הפלאות הענינים וואס ער דערמאנט דארטן, וואס דאס איז אלס א עידוד אז נאך דערויף ווי רחמנא ליצלן ער איז דורכגעפאלן זאל ער וועלן תשובה טון און זאל קענען תשובה טון. און זאל דאס דורכפירן בפועל, אבער אז דאס זאל אים ברענגען צו דעם רצון פון אכתוב ואשוב, דארף די גמרא באווארענען א צדיק, ניט נאר באווארענען א רשע. ווארום א צדיק קען זיך פארוועלן, ער וויל האבן זדונות נעשה לו כזכין. און אויף דערויף זאגט די גמרא, דאס וועט אים ניט העלפן, ווארום אין מספיקין בידו לעשות תשובה. וואס על פי זה איז אט דא ווערט דאס אויכעט אט די הסברה בנוגע צו זדונות נעשה לו כזכין, וויבאלד אז ער קען, ווי דער אלטער רבי זאגט אין תניא, ער קען ניט צוקומען צו אזא מין אהבה רבה גדולה ביותר, סיידן דורך דערויף וואס ער איז געווען בארץ ציה ועיף, איז אמת טאקע אריינשטעלן זיך זיך אהינצו טאר מען ניט. אפילו אז ער לערנט איגרת התשובה און ווייס האומר אכתוב ואשוב מער ניט וואס אין מספיקין בידו לעשות תשובה, אבער אויב דחק איז דחק ונכנס און ס'העלפט די תשובה, ווארום אין לך דבר העומד בפני התשובה ווי ער זאגט אין ירושלמי אין פאה, איז דאס אריינשטעלן זיך אין דערויף טאר ער ניט, דערווייל איז ער נפרד מהקדוש ברוך הוא, דערווייל האט ער געטאן אן עבירה. און ווי ער זאגט אין אנהויב אין ערשטן חלק פון תניא, אז דאס איז א דוגמא צו א מלך וואס ער נעמט ראשו של מלך און שטעלט אים אריין אין דעם און דעם ארט, אפילו לרגע איז דאך ניטא קיין בזיון גדול מזה, וואס ער וועט דערנאך צוקומען צו א דרגה נעלית ביותר, דערוויילע האט ער אט דעם ענין אויפגעטאן. וויבאלד אז די זדונות האבן אים געבראכט צו ארץ פון ארץ ציה ועיף וואס געווען די ביז אין אן אופן של זדונות אט דאס האט אים געבראכט צו אהבה גדולה ביותר, אט אט דא איז דא אט אט די דרגות בדוגמא ווי גערעדט פריער אין הכנה למצוות. נאר וואס דען דאס איז נאך א הכנה נאך א קודמת לזה, ניט נאר א הכנה פון דברי רשות, נאר אויך א הכנה פון ענין של עבירה, וואס דערפאר איז לכתחילה ער אליין זאל זיך אהינצו אוועקשטעלן, אל תביאני לידי נסיון אפילו אין דברי רשות, על אחת כמה וכמה מצוה הבאה בעבירה, בשעת אבער מאיזה סיבה שתהיה איז ער דארט אריינגעפאלן, אָט דעמאָלט גייט עס אַריין בדוגמא, ווי מען זאָגט דאָס אין תח אין אין ענינים של של טוב, און ביז אַן עבודה שאינה טעמה ווערט האָט די דרגה פון אַן עבודה, און מכשירי מצוה לדעת רבי אליעזר האָט דעם גדר. פון דחיית שבת אויב דאס איז מכשירו פון א מצוה וואס די מצוה איז דוחה שבת. ביז וואנעט אז ואספת דגנך ותירושך ויצהרך קען דערנאך זיין אין דערויף די הנהגה פון זבולון אז דורך דערויף וואס ער גיט עס אוועק צו יששכר האט ער א חלק בתורה שלו אויב ער האט אפגעמאכט דעם תנאי לפני המעשה כמבואר אין הלכות תלמוד תורה ובכמה מקומות. ביז וואנעט אז ס'נאך דאס וואס די גמרא איז דאס מסביר אז אמת טאקע די התחלת העבודה אין תשובה מאהבה נאך איידער ער האט די כוונה, אדער בלשון פון ראגאטשאווער ווי געזאגט פריער אויף הלכות תשובה אז ער זאגט אז אין תשובה איז דא צוויי עניינים אויף להסיר החטא, ער ווערט אויס בעל חטא, מבטל ווערן דעם חטא, דערנאך איז דא אויף לתקן החטא. און דער חילוק איז אויף להסיר החטא איז דאס בדוגמא פון א מקווה וואס מען דארף ניט האבן קיין כוונה, ווי אזוי קאן זיין תשובה אן כוונה קאן ניט זיין, איז דער ביאור בזה אז דאס איז ניט די כוונה בדוגמא ווי ס'איז דא די כוונה ווי ס'רעדט זיך בנוגע צו קדשים אז אויב ער האט זיך געהיט זיך פון טהרות על מנת תרומה העלפט עס ניט אויף קודש איז ער טמא לקודש. ער האט זיך אפגעהיט אויף די גדרים על מנת פון קודש, פון קדשים איז ער טמא לגבי עשיית פון פרה פון חטאת, לגבי עשייה פון פרה אדומה, על אחת כמה וכמה אויב ער האט זיך געהיט מער ניט ווי אויף מעשר, אדער מער ניט ווי אויף חולין, ווי די גמרא זאגט די אלע גדרים אין חגיגה. על דרך זה איז דאס אויכעט ווי ער פארגלייכט עס אז דאס איז די צוויי עניינים פון וזרקתי עליכם מים טהורים וואס זריקה הזאה באה כוונה, וואס דאס טוט אויף דעם ענין ניט נאר פון לבטל החטא נאר אויכעט לתקן החטא, ווי גערעדט פריער, וואס דאס קען מען זאגן דערמיט דער ביאור פון זדונות נעשה לו כזכיות, אדער וואס לא בעי כוונה בדוגמא פון דעם צווייטן ענין פון מקווה ישראל הוויה. וואס דאס איז דער ענין טבילה, וואס טבילה לא בעי כוונה, וואס דערפאר איז אויכעט אין תשובה מאהבה איז דא די כוונה אינה בשלימות, פעלט זי ווי רש"י זאגט אין אנהויב פון דאס אז דאס עוקר את השם, במילא ווערט ער אין א דרגה פון א צדיק, ער האט נישט קיין עבירות, ער האט עוקר געווען דעם שם מעיקרא, בדוגמא המקדש את האשה על מנת שאין עליה נדרים און חכם עוקר מעיקרא. דערנאך איז דא א העכערע א שלימות הכוונה, וואס דעמאלט מאכט עס פון די זדונות זכיות, אבער דא דארף מען האבן א כוונה מיט א התבוננות מיט א זמן, דאס קען ניט אפגעטאן ווערן אין א הרהור אחד, וואס דורך דערויף ווערט די זדונות נעשה לו כזכיות. און אין דערויף דורך דערויף וואס עד כאן בנוגע צו דעם הדרן פון פון מסכת יומא וואס דאס אויכעט די הסברה וואס דערנאך ברענגט די דוגמא על דרך זה ווי מען געפינט עס פון יראה זרע יאריך ימים און וואס דערפאר איז רש"י דארט מדייק ניט רש"י זאגט ווי דער לשון הרגיל בש"ס אין דעם ענין הרואה לאונסו נאר רש"י זאגט דעם לשון שלא במתכוון. ווארום דאס איז פארבונדן מיט די סוגיא פון תשובה וואס רעדט פריער פארדעם, און דאס קומט בדוגמא זה אויכעט אין אט דעם ענין, דאס איז א דבר בלתי רצוי, ביז וואנעט אז מען זאגט ידבק כל השנה אפילו שלא במתכוון, איז דאס אויכעט בלתי רצוי, דערפאר דארף ער האבן א טבילה, און דערפאר דארף זיין כל הגדרים. וויבאלד אבער אז ס'איז געווען שלא במתכוון, איז אמת טאקע ס'ידבק כל השנה, וויבאלד אבער אז דערנאך האט ער געזען אז ער האט זכיות, איז אט דעמאלט איז דאס גופא א ראיה אז ניט נאר ס'בטל די דאגה, נאר ס'קומט צו א הוספה, ס'יאריך ימים ביז סגי ומסגי בנים ובני בנים, וואס דאס איז די שלימות לא תשכח מפיך ומפי זרעך ומפי זרעך ומפי זרע זרעך עד עולם חזקה התורה מחזרת על אכסניא שלה ווארום ער האט בנים ובני בנים, דורך וואס איז דאס געקומען דורך א דבר בלתי רצוי, וואס דאס איז דער המשך אין דעם סיום כל הסוגיא. פון יראה זרע יאריך ימים מיט דעם לפני זה וואס רעדט זיך די אריכות הביאור אין די דרגות התשובה וואס איז דא די דרגה מיראה און למעלה מזה די דרגה פון אהבה, תשובה מאהבה, און אין דערויף גופא ווי די התחלת הסוגיא וואס מער נישט וואס עוקר השם ביז אין דעם סיום פון תשובה מאהבה אין דעם ענין פון זדונות נעשה לו כזכיות. פון א דבר בלתי רצוי ביז א דבר הפכי ויראה זרע, וואס ידע כל השנה ווערט דערנאך די הפכה אז ניט נאר ער האט דורכגעפירט דעם שנה כתיקונה, נאר ס'איז נאך געווארן א אריכות ימים ושנים טובות, יאריך ימים, און ס'ווערט דער סגי ומסגי בנים ובני בנים.